Mae'n bosib dangos tebygolrwyddau ar raddfa tebygolrwydd, tebyg i'r un sy'n cael ei ddangos ar y sgrin yn awr. Nawr mae pob graddfa tebygolrwydd yn cychwyn i ffwrdd ar y ochr chwith efo'r gair amhosibl. Dyma lle mae'r pethau sydd efo dim siawns o ddigwydd yn mynd. Yna, dyn ni marcio hanner ffordd i ffwrdd efo'r geiriau siawns 10. Yma mae pethau sydd efo siawns gyfartal o ddigwydd yn bodoli, neu'r pethau sydd efo 50% siawns o ddigwydd. Yna, reit ar y pen arall yr ochr dde, mae gennym ni gair sicr, so dyma lle mae'r pethau sydd yn siŵr o ddigwydd, neu fod ni'n deud yn sicr o ddigwydd, yn mynd. Nawr, gadewch i ni ystyried y cwestiwn yma sydd yn gofyn ni yn gyntaf lunio raddfa tebygolrwydd. So dwi am wneud hynna yn y lle islaw fan hyn, a dwi am ddefnyddio llinell llorweddol sydd dydyn ni 10 cm ar gyfer raddfa tebygolrwydd. Mae hynna'n golygu fyddai farcio y canol i ffwrdd yn 5 cm, a wedyn fyddai roed yr llinell yma i lawr i fan hyn ar gyfer yr amhosib, llinell bach yn y canol ar gyfer siawns 10, a llinell y fan hyn ar gyfer sicr. Felly sicr ar eich dde, amhosibl ar y chwith, a wedyn yn y canol siawns 10. Nawr mae cwestiwn wedyn yn gofyn i ni farcio y pwyntiau A, B a C i ddangos pa mor debygol yn eich tyb chi neu yn eich barn chi yw pob un o'r canlynol. Felly yn gyntaf A, bydd y person nesaf i chi weld yn ferch. Wel, drwy gymryd yn y byd fe gyda ni 50% o bobl yn fechgyn a 50% o bobl yn ferched, yna mae'n rhesymol i ddeud fod y tebygolrwydd fod y person nesaf dyn ni fod yn ferch yn 50%, neu fod gyda fo siawns 10 o ddigwydd. Felly yn rhaid 7 fan hyn hefo'r lythyren A ar ben y 7. Yna, beth yw'r tebygolrwydd bydd Cymru yn curo selen newydd mewn rygbi yn ystod ei gêm nesaf efo selen newydd? Wel, o wybod hanes gemau yn y Cymru yn erbyn selen newydd, dio ddim di ddigwydd yn aml iawn mewn hanes fod Cymru wedi curo selen newydd mewn rygbi, felly efallai siawns isal iawn fysa gen hynna ddigwydd. So ddim yn amhosib, mae yn gallu digwydd, ond efallai lawr i fan hyn, sy'n ni'n reid B, fel dwi'n deud, dio ddim yn digwydd yn aml iawn o gwbl. Ac olaf fan hyn, bydd athro yn eich ysgol yn derbyn neges e-bost yn ystod yr awr nesaf. Wel, eto, drwy ystyried fod e-byst erbyn hyn yn ffurf boblogaidd iawn o gyfathrebu, mae'n debygol, ond ddim yn sicr, byddai rhyw athro yn yr ysgol yn derbyn neges e-bost yn ystod yr awr nesaf, felly ella sy'n reid C, eitha uchel ar y raddfa debygolrwydd i fan hyn. Ond eto, fan hyn, hefo B, efallai sy'n rhywun gallu dadla yn union y leoliad, hefo tebygolrwydd yn anhebyg i nifer iawn o darnau mathemateg eraill. Dos a ddim un ateb perffaith y fan hyn, mi fyddai rhywun yn gallu dadla fod B a C i fod mewn lleoliad gwahanol. Cyfle i chi nawr rhoi cynnig ar gwestiwn ar raddfa tebygolrwydd. Darllenwch y cwestiwn sydd yn ymddangos ar y sgrin. Dych chi angen llunio raddfa tebygolrwydd eich hun. Ychwanegu saethau a wedyn, ar ôl chi wneud hyn, efallai sa chi'n allu hoffi cymharu eich saethau chi efo rei dwi wedi reid yn fan hyn. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.